Buat dibuang. Nih. Wih. Kopi dari mana nih? Kopi Medan. Pantesan nyampe Jakarta udah dingin. Ente mau banget langsung aja ya. Cemilannya? Ah, ente bukan sekalian dari tadi kan ini jadi mondar mandir lagi, jadi malas aneh. Kita harus inisiatif dong. Nitip satu, nitip. Nih dah, cemilan. Nah, pas itu pas. Ini kan enak. Nih, mau nggak? Iya. Nah ya. Yoi. Tadi ente dicariin Pak Mat. Pak Mat siapa? Pak Camat. Ente tuh kalau manggil orang yang utuh. Gimana sih? BTW, Rick. Siapa, Rick? Ente kan cari. Saya tadi kenalnya jangkrik.